Sakın yanlış bir işe yeltenmeyesin Ertuğrul Bey. Yoksa sonun bu atlığınki gibi olur. Seninle bir işimiz yok. Koneve'yi bize ver. Yoksa hepiniz ölürsünüz. Hepimiz ölürüz. Lakin Koneve'yi sana vermeyiz. Saldırın! Gebertin şunu! Nökerler! Öldürün! Nökerler! Koneve'yi öldürün! Benimle işin olmadığını söylemiştin. Lakin bilinsin ki bu topraklarda alimlere kim tasallut ederse celladı Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Allah sizden razı olsun Ertuğrul Bey. Alemi İslam'a sizin gibi yiğitlerin eksikliğini vermesin. Eyvallah.